Mov Tshua. Hnub no kuv yuav coj nej los nrog kuv mloog ib zaj neej neeg. Zaj no nws yog neej neeg na, neej neeg muaj ib tug Hmoob, muaj ib tug neeg nws txawj tso dab tom neeg na, nyob rau peb lub zos puag thaum ub nyob rau lub zos Phoo Xab Aj teb chaws Lav Xaus na. Thov caw nej los nrog kuv mloog seb tus neeg no yuav phem thiab yuav zoo npaum li twg, ua rau tib neeg muaj kev chim siab npaum li cas na. Puag thaum ub nyob rau ntawm peb lub zos Phoo Xab Aj, muaj ib tug neeg txawj txawj khawv koob tua neeg. Tus neeg ntawm no nws yog, kuv tsis hais xeem thiab kuv tsis hais lub npe na, kuv hais li no xwb yom. Tus neeg ntawm no nws nyob rau sab teb chaws Moos Uab, nws khiav sab teb chaws Moos Uab los nrog peb nyob rau sab Kham Kwm sab nrad na. Thaum xub thawj nws nyob rau sab teb chaws Pham Hoos, sab teb chaws Vees Thoos sab pem no ces vim hais tias nws txawj khawv koob txawj nrhiav noj tej yam zoo li no, cov kwv cov tij txhua leej txhua tus lawv kuj tsis nyiam, tsis xav tau, ces nws tsis muaj chaw pheeb pha a xaim los yog nws tsis muaj chaw nyob, nws thiaj lauj sij hawm tuaj mus ntsib peb cov niam cov txiv nyob rau sab teb chaws Phu Hwm, sab teb chaws Phoo Xab Aj ntawd. Peb cov hlob lawv thiaj li hais tias, o, peb tsuas xyeej tsawg xwb peb tsis xyeej coob, yog kwv yog tij lawm ces los no na yom. Ces tus kwv tij no thiaj li los nrog peb nyob rau lub teb chaws ntawd, nyob rau puag thaum nyuam qhuav los txog kuj yeej zoo kawg thiab, yeej tsis siab phem, yeej tsis ua li cas, yeej noj sib hlub haus sib ceg nyob rau lub teb chaws Phu Hwm. Thaum tseem nyob ua ke rau lub zos Phu Hwm ntawd mas sawv daws noj sib hlub haus sib ceg, koj tuaj ntawm kuv, kuv tuaj ntawm koj, sawv daws mus liaj mus teb ua ke yeej ua liaj ua teb sib ze na. Lub sij hawm dhau los mus tau tsib rau xyoo, poob thav los mus rau xyoo 1970, 1980 tawm, 86, 87 ntawd na, 85, 86 ntawd ces sawv daws txawm mus nyaib mus nyob rau lub zos Phoo Xab Aj ua ib zog coob coob ces ua no yim Hmoob no deb, peb los mus nyob rau lub zos Phoo Xab Aj ces nws ib nyuag deb kev khwv noj khwv haus zog lawm ces kev liaj kev teb los yeej ib nyuag deb zog. Ho hais txog ntawm tus Hmoob no no mas nyob rau peb khej ntawd muaj ib lub zos, muaj ib lub zos Thais Khab peb hu ua zos Daum no yom. Cov Daum no los yeej txawj kawg nkaus na. Cov txawj cov txuj ci no mas lawv yeej txawj kawg nkaus tab sis mas cov Daum no yeej kam tsis yeej tus Hmoob no, tus Hmoob no tseem tshaj cov Daum no lawm thiab. Ces los nyob rau lub zos ntawd ces peb los nyob rau lub zos tshiab no ces nws pib nrhiav noj nrhiav haus raws nkaus li cov neeg uas txawj tso dab tom neeg ntawd na. Nws tuaj mus thov koj ib yam dab tsi, koj hais tias, o, tsis muaj lawm, yeej tsis muaj lawm tiag tiag na, es thiaj li tias, o, zaum no tsis muaj lawm na, muab tsis tau rau koj no ces tsis ntev ces koj mob ntag no. Ho neeg no no mas nws ho haus yeeb thiab na, nws quav quav yeeb xwb, niaj hnub haus yeeb thiab xwb. Ces ho neeg no no mas nws quav quav yeeb thiab xwb na. Ces uas nim no nws tuaj thov quav yeeb ntawm koj, tuaj mus thov quav yeeb tias, o, thov ib lub quav yeeb los yog ib qho yeeb los yog tias cov neeg ua yeeb uas lawv muab uas ntawv qhwv tej nyuag koj puab yeeb ntawd na lawv hu ua lub pas cuam no yom. Thov koj ib lub nyuag pas cuam rau kuv coj pem theeb yeeb seb. No ces koj tsis muaj, los yog tias cov niag ntau los yeeb es koj tsis muaj, koj tias, o, tsis muaj lawm na, txiv hlob na, tsis muaj lawm es muab tsis tau rau koj no ces nws mus txog tsev ces tsis ntev ces koj yuav mob plab, mob ub mob no li ntawd. Ces ua nim no yeej tau mus kho, yeej tau mus thov nws kho ces tau muab yeeb rau nws haus li mas thiaj li mam zoo. Ces nyob los mus ib ntus, ces uas muaj ib tug Hmoob Ham hu ua no, muaj ib tug yawg laus Hmoob Ham na, tus no nws yog Hmoob Ham, kuv kuj tsis hais npe thiab na. Ces nws nyob nws lub qub zog thaum peb nyob rau teb chaws Phu Hwv uas lub qub zog qub ntawd ces nws cog tau ib co txiv maj mib na. Ces xab maim ntawd mas kuj cog tsis tau ntau thiab os. Ces uas nim no cog ib co txiv maj mib ces ob txiv tub tus no, ob txiv tub nkawd txawm mus de noj no. Txawm mus de noj ces tus yawg laus Hmoob Ham ntawd txawm hais tau sib hais ib co lus xab maim thaum ub mas tej nyuag twj tag diav, tej nyuag uas kab tsib, tej nyuag kawm xwb los yeej tau hais lus, yeej tau muab ua lus hais li os. Ces nkawd sib hais ib co lus xaiv lus ncua li no ces tsis ntev xwb ces tus yawg laus Hmoob Ham no txawm mob, txawm mob ces txawm xiam lawm. Ces mob xiam lawm ces uas nim no muab xyuas lub taub hau ces yeej, caj dab yeej tu nrho na, yeej tshuav daim tawv qhwv lawm xwb. Lub caj dab ces yeej tu nrho xwb, tab sis cov neeg kuj tseem tsis tau xoom xaim, yeej tseem tsis tau paub li thiab. Ces nyob los mus tom qab no, tus neeg ntawm no na, nws tus tub loj na, nws tus tub loj hlob kiag ces nws tus tub tiav neeg kiag muaj 20 tawm xyoo xwb nws tus tub hlob. Ces nws qhia, nws ua nim no, nws qhia txuj ci tag nrho rau nws tus tub kawm tiav kiag tag nrho. Thaum ntawd nws tus tub yuav yeej fuam tag nrho lawm ces nkawd ob txiv tub nyob pem teb. Ces nws ua tus tub kawm tiav lawm ces nws hais rau nws tus tub tias, Tub na, koj kawm tiav lawm ces koj ua nim no mus no nram tsev, ntsib leej twg ces koj xub xub ua rau tus ntawd ntag, mas koj cov khawv koob thiaj leej no na yom. Ces zoo li yog txhua leej txhua tus no ntuj yeej pab thiab, neeg phem ces yeej tsis muaj moo thiab ces hnub ntawd sawv ntxov tsees xwb ces tus tub ntawd ntim nra ces nws los mus tsev seb puas ntsib neeg ntag no. Tab sis tab tom hnub ntawd tuaj mus los tsev ces tab tom ntsib leej niam tuaj, tab tom ntsib nws niam kiag tuaj na, nws niam tab tom muaj ib plab me nyuam nyob hauv plab xwb. Ces tuaj ntsib kiag leej niam xwb ces nws los txog ntua tsev xwb ces nws tso kiag rau nws niam ces nws niam mob plab nthav nthav ces tuag luaj, mob plab fuam leej fuam ceem ces tuag. Tuag ces ua nim no yeej tsis muaj leej twg paub li na, neeg zej neeg zos yeej tsis paub, tsuas yog nkawd ob txiv tub thiaj paub xwb. Ces thaum tus leej niam tuag ces tseem muaj ib tug me nyuam nyob hauv plab thiab ces thaum lawv coj mus faus tom ntxa ces nws tus tub ntawd thiaj li rho loo riam muab tus leej niam tus me nyuam phais tawm es kom mus thiaj li zoo mus thawj thiab thiaj tsis ua mob rau hauv lub cev no xav. Txij no los los peb cov neeg ntawm lub zos ntawd kuj yeej tseem tsis tau paub. Ces thib no lam caj uas tus poj niam no xiam kiag los mus na, lawv tus poj niam no xiam kiag los mus ces o, sib ua, nws ua nim no, kuv ib nyuag hais dhau zog lawm, kuv rov qab hais ib tom, hais txog ntawm kuv niam na, kuv niam no ces yog Nkauj Hmoob Xyooj. Ces tus niam poj Hmoob uas txawj txawj tso dab ntawd kuj yog Hmoob Xyooj thiab. Ces puag li xyoo 1986 ntawd ces peb muaj ib niag kwv tij yuav tau ib tug Nkauj Hmoob Xyooj nyob 52 los, ces nws tsis tsheej haj lawm ces tseem khiav ua nkauj fa rau ub rau no, khiav mus hais tas rov los rov khiav dua li na lub sij hawm no na. Tab sis mas kuv niam ho mus ntshaw viv ncaus ces ho mus zeem ob niag no ua viv ncaus ces lawv sib hlub sib khiav no na. Ib tug mas yog tus poj Hmoob uas txawj txawj tso dab, ib tug mas tus poj Hmoob uas lub neej tsis tsheej haj xeeb khiav nkauj fa no no. Ces npaj no ces thaum tus niam poj Hmoob txawj tso dab no tseem nyob no ces kuv niam, tus niam poj Hmoob uas ua neej tsis tsheej haj no, lub neej sib nrauj ces khiav ua nkauj fa ces txawm muab cov khoom sib faib rau kuv niam thiab tus niam pab Hmoob uas ua lub neej, tus niam pab Hmoob uas txawj txawj tso dab no na. Ces nkawd los mus sib faib cov khoom no ces tus niam pab Hmoob uas nws nrauj txiv ntawd txawm faib ntau zog rau kuv niam, txawm faib tsawg zog rau tus ntawd. No ces kuv niam nkawd los mus sib faib cov khoom no ces kuv niam thiab nws nkawd sib hais tsis sib haum, sib faib tsis sib haum ces twb sib chim los. Tab sis xyoo no tseem nyuam qhuav tsis tau ntev, tseem sai sai xwb tsis tau nto hli na. Ces thib no ces thiaj li mus txuas rau qhov tus tub ntawd kawm tiav ces tus tub ntawd thiaj li muab leej niam tua na. Ces lam caij li nws niam tuag kiag lawm ces nkawd heev zuj zus lawm ntag, nkawd ob txiv tub lawm ces nkawd heev tshaj plaws li lawm. Lub sij hawm no peb lub zos Phu Xab ntawd ces neeg ib lub hlis no ces tuag txog ob leeg peb leeg neeg na. Tuag ib tug no ces 10 tawm hnub xwb ces ib tug twb tuag lawm thiab ces tuag tib hub pem. Ces yeej muab kuaj kam ces lub caj dab yeej tu nrho tu nrho xwb, yeej tshuav thawj tuav xwb tab sis peb cov neeg zos hauv yeej tsis paub li na, yeej tsis muaj tus paub li. Ces poob los mus rau xyoo 87 lub 7 hli 8 hli ntuj ntawd, kuv niam tab tom muaj ib pab me nyuam nyob rau hauv plab muaj 7 hli. Ces kuv niam peb dob npej pem teb ces kuv niam txawm mob, thaum ntawd mas kuv tseem me me xwb os, kuv tseem muaj 7 xyoo muaj 8 xyoo xwb os. Tab tom txawj ev kawm, tab tom txawj pab yus niam ua mov ua zaub noj xwb na. Ces kuv niam mob plab ces mob taub hau xwb, tsis tau mob plab, mob taub hau ua npaws xwb ces kuv txiv txawm tias, Ob, koj niam mob mob ces peb mus tsev, peb mus tsev tso, peb mus ua neeb thiab peb coj koj niam mus muab tshuaj rau kom zoo tso peb mam rov tuaj ua teb no na yom. Lub sij hawm ntawd nplej ntaus cua ntxiag tab tom nthua nplej tom thib ib na. Ces coj kuv niam los txog tsev ces kuv niam mob plab lawm, tig loo mob plab, tig loo mob plab ces lawv muab tshuaj rau mob nrad txav pem mob pem txav nrad xwb tab sis yeej tsis paub tias yog nws tso dab tuaj thiab os. Ces ob, tsis paub li lauj. Ces kuv niam mob plab ces muab tus me nyuam yug kiag los lawm. Ces ua li cas los tsis zoo, ua cuab neeb kaum tsawv los yeej tsis zoo, ua neeb txog peb plaub thaj los tsis zoo. Ces kuv niam cia li xiam lawm, peb kuj tsis paub li thiab na, kuv txiv lawv kuj tsis paub li thiab. Thaum ntawd mas kuv txiv kuj yog ib tug coj nyob rau hauv lub zos hauv tab sis mas tsis paub tias yog muaj neeg txawj tso dab no na. Ces lub sij hawm ntawd ces peb lub zos ntawd ces ua li kuv hais na, ib lub hlis no ces yeej tuag txog ob leeg peb leeg li. Ces thib no txawm hnov ib tug niam poj Hmoob uas nws kuj yog niam poj ntsuam thiab na, ces nws quav quav yeeb ces nws txawm mus nrog tus ntawd haus yeeb tau ib hmos na. Ces txawm hnov nws tham no na, txawm hnov nws tham tias lub zos no mas tseem tshuav 20 leej nws tseem yuav tua, mas yeej tseem yuav tuag xwb mas thiaj paub no. Tab sis mas kuv txiv lawv kuj tseem tsis tau paub thiab. Ces puag dim yog tej zaum mas txog yim txwv uas nws yuav npam lawm ces muaj ob tug npawg qab teb keej keej vib xas ces txawm tuaj mus dhau kev na, tuaj puag nram sab Xab Vam Nab Khej, tuaj puag nram sab qab teb Nyuj Mab Laj Nav Kaim ntawd ces txawm tuaj rau ntawm peb lub zos ntawd pais rau Los Xaus los. Ces txawm tuaj mus pw rau hauv peb lub zos ntawd, tuaj mus pw rau hauv peb lub tsev ces txawm hais rau kuv txiv lawv hais tias, Ob, nej lub zos no muaj ib tug neeg keej tshaj plaws sav, twb tua los lawm coob leej na. Tus neeg no na mas nws tseem yuav tua ntxiv na. Nws ncaj ncaj nyob qhov rooj no tod xwb lauj, ncaj ncaj nyob qhov rooj no tod lub tsev thib plaub thib tsib sab tod xwb ntag. Mas yog tias nej tsis khub khuab nej tsis nrhiav kev mas nej lub zos no tseem yuav puas tsuaj ntau na. No ces ob, kuv txiv lawv mam li ras ces lawv mam li sib tham txog ces lawv thiaj qhia hais tias peb lub zos no mas los tau xyoo no kiag ces xyoo 87 86, 87 los rau no ces peb lub neej peb lub zos no neeg xiam heev li na. Mas xiam mas txawv txawv xwb, muab kuaj mas lub taub hau yeej tu nrho, lub caj dab li, cov pob txha yeej tu nrho li, tshuav tes taw tuav xwb na. Ces cov a cas Nplog ntawd thiaj li tias, Au, yog lawm ho, tus no tua ho, tus no los yog tus no tua ne, tus no los yog tus no tua ne, tus no los yog tus no tua ne. Ib yam lawv cov xib fwb lawv cov a cas no mas lawv txawj nrog dab sib tham na ces lawv paub na. Ces lam caj cov a cas Nplog no pais dhau lawm ces kuv txiv lawv thiaj li hu lawv cov laus tuaj sib tham tias, Au, muaj sib khub khuab, yog lawm lauj, zaum no mas ua li cas los yeej yog lawm na, yog lawv tuaj hais li no ces yog peb ras tsis txog li tab sis yog lawm. No ces lawv thiaj li ras txog tias tus niam poj Hmoob ntawd twb hnov hais tias hais li ntawd no na. Ces lawv thiaj li khub khuab ces lawv thiaj li nrhiav yeeb, nrhiav tau ib lag yeeb rau tus niam poj Hmoob niam poj ntsuam ntawd ces coj yeeb mus rau tus ntawd haus ces nkawd sib tham ib hmos ces kom nws mus nug taub, kom nws mus khawb taub li ub li no seb tus no yog tus twg tua, tus twg yog, tus no los yog nws tua, tus no puas yog nws tua, tus tod puas yog nws tua no na yom. Ces lawv thiaj muab tau ib lag yeeb rau ces tus niam poj Hmoob ntawd thiaj li nrhiav zoo sij hawm ces thiaj li mus nrog tus neeg txawj tso dab ntawd tham. Haus yeeb tso tso ib tag hmo ces txawm tham ces tham hais tias tus Hmoob Ham ntawd los yog nws tua, kuv niam los yog nws tua, ho nws tus poj niam ces yog nws tus tub tua no ne. Ces tham ib tug zuj zus ib tug zuj zus ces cov uas tuag ces txhua txhua tus ces yog tag nrho, yog nws tua tag nrho na. Ces lam caj hnov kiag li no lauj no ces nws los ces tus niam poj ntsuam ntawd thiaj li los qhia kuv txiv lawv, thiaj li los qhia cov laus cov coj nyob hauv lub zos hauv. Ces lam caj lawv paub li no lawm ces nws hais tias, nws hais rau tus niam poj Hmoob ntawd tias tseem tshuav 20 leej nws tseem yuav tua ntxiv no. 20 leej mas nws yuav tua kom pom xwb, yeej yuav tua xwb xwb mas thiaj tag. Ces kuv txiv lawv thiaj li, cov laus cov coj nyob rau hauv thiaj li kub siab heev. Ces lawv thiaj li mus saib laj rau cov moos na, thiaj li mus saib laj rau cov nom tim moos. Saib laj rau cov nom tim moos ces cov nom tim moos thiaj li hais tias, Ub, yog zoo no lawm ces tsis paub ua cas na, muaj ob vib thi xwb, ntes, muab ntes kaw thiab tua seb yuav vib thi twg xwb tiag no na. Tab sis tsis yog txhawj, cia mam li cia lawv cov uas txawj txawj ntawd lawv mam xyuas no na yom.